Karbi Anglong adangpi pen langdam pulote Borpung Tarapung ahavar henlo kepaphinei ahavar lo pusi kedamtang apor ahut Karbi Anglong arat atum anta chini pame. Athe bangso Borpung Tarapung ahavar along abangke gari motor kedam abangke heloving alamlo. Keng pen kedamji aphan anta tovar amatsi ave. Hithi kulat kedunji aphan anta langroi kekapji aphan abangke chek aphan pensi kekap nang, lapuson ahavar penang Borpung Tarapung ahavar abangke. Bangso ahavar arat aphan kesung pen kepajokji aphan setame KAAC along kacharitang ASDC pen danglok Congress asong kachari ahut anta pajokpon un-edetlo. Lang-iktha bangso visual. Nelitum ahavar arat aphan lapuson atovar mesen nangkeleji pu abangke nelitum matha amatsi mathathe. Bonta Team Karbi Anglong kejapon CEM Ronghang ahin pen Borpung Tarapung lapen Borlangso arat aphan nangkematha pen ajoksi pini nelitum ning karong kachipiponsi KAAC CEM Ronghang, MAC Pobitro Rongpi lapen MLA Numal Momin aphan kachoro pajirpon. Nelitum ongdung arni pen labangso ali lapuson doji pu nelitum nelimang ta heman me lapen mathathe. Setame pini KAAC kachari Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan aphrangsi akero pingtung, alangli kamatha keme pen ajok dhorom lapen party chipupe pin pen nelitum a-Inglong arat Borpung, Tarapung, Borlangso arat aphan mathasi pini labangso atovar nelitum nangkelang aphan vanglo. Nelitum la Borpung, Tarapung, Borlangso nelitum polling center phli local committee nelitum chingrumsi nelitum pini nanglitum aphan nangkephak ke lahenlo. Lasi pini Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan aphrangsi kero pilo, la mo neli ningjelo lapen aphi MLA Bokajan Doctor Momin alangliphan tame neli akero pingtung, alangli kadokave kachipiduk pen alangli mathathe pen nelitum Nilip ahavar aphan lapuson asai nangkedeng pipon apot alangliphan tame nelitum akero pilo. Lapen ladak local MAC sir Pobitro Rongpi alangli MAC mandet pen nelitum aphan lapuson angdeng an keklem pithek apot alangliphan sitame nelitum suri suri akero pilo. Lasi nelitum ke Borlangso, Borpung, Tarapung asor ke nelitum ke kachihok ong, nelitum ke Hemprek ke nelitum aphan ke kelong tanglo pusi nelitum ke ning karong ong, nelitum ke chelakha pondetlo. Lasi non laso atovar nangkasemar pipon bom asonsi Akhoi Puta alangroi along prapjin pen dolong nangsemar pipon thek asonte rat atum mesenji. Athe bangso aroi along dolong kave pen ajok nelitum penang akesung do. Lasi dolong nangsemar piserak tha pusi kachiningri padopon. Abangke jasemet koi nelitum aphan dolong abang prapjin pen nangbonaipi, Akhoi Puta along dolong nangbonaipi asonte nelitum mesenji, ansose alanglitum along sitame keklem kedam along ahirjume doji. Athe labangso atovar alanglitum bonailo, mesenlo, choropiklo, sitame dolong jongsi avedet pulotangte angko nelitum la ansose akasiksak dothukokji. Lasi alanglitum aphan chiningri thulo, la dolong nelitum aphan ansose neke piprap pijinji aphan sitame nelitum la local committee phli pen sitame nelitum Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum chiningri ponlo. News report, KTV News.